wa nawwir akhlaqana bil ilm, sahil akhlaqana bil ilm, waftah alaina bi ma'rifatil ilm, waj'alna mimma yastami'una al-qawla yattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Kemarin kita menerangkan tentang orang-orang yang sudah naik ke atas, akhirnya nanti sama setan itu digoda, ya, digoda bahwasanya dia merasa dia punya ilmu, akhirnya dia lebih baik daripada yang lain, ya. Sering diomongkan fadlul alim alal jahil, begini, ya. Keutamaan orang yang berilmu dengan orang-orang yang bodoh adalah 1000 kali. Terus mantun niku merasa dia dipilih oleh Allah, merasa begini, merasa itu. Akan tetapi dia dilalaikan dengan man yasdad ilman malam yasdad walam yasdad hudan lam yasdad minallahi illa hudan. Dia dilupakan oleh setan bahwasanya ada hadis mengatakan barang siapa yang ilmunya tambah, nyedek dan pangeran mboten tambah, maka dia dijauhkan oleh maka dia ditambahi kejauhan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita merasa dengan ilmu kita merasa ngerti, kita merasa sing napa nggih ngarani merasa terpilih, merasa niku, maka diilingi malih niki. Aku nek krasa ngene iki bahaya to karo Allah. Balik maneh Allah. Tobat maneh ngene Allah Subhanahu wa taala. Ya terusi malih. Terus wonten niku. Tapi orang yang di saat itu juga orang yang napa namine punya ilmu tapi dia tidak mengamalkan. Nah, ini kan bingung. Ya. Ketika mengamalkan digudo, ngeroso, napa jenenge niku, dipilih, ngerasa punya amalan. Tapi ketika nggak mengamalkan, nah niki enten pengendikane Rasulullah, asyadun nasi adaban yaumal qiyamati alimun lam yanfa'ahullah bi ilmi. Orang manusia ini adabnya ketika di hari kiamat, adabnya niku nemen banget wong sing alim. Bukan alim itu berarti kok ulama mboten nggih. Orang yang tahu. Orang yang tahu, bukan harus tahu semuanya, tapi tahu dalam satu masalah sudah dikatakan alim. Orang yang tahu tapi dia tidak dimanfaatkan oleh Allah dengan ilmunya, maka dia adabnya lebih nemen. Nah, terus yo nopo awake dhewe niki wis kadung duwe ilmu tapi menengai. Berarti awake dhewe gak dimanfaatkan, bukan begitu. Jadi kalau kita sudah punya ilmu, coba diomongkan ke yang lainnya. Kalau enggak bisa, ya ahwalnya. Keadaan kita, pekerjaan kita itu didandani. Jadi ketika kita merasa, loh, saya punya ilmu ini kok nggak manfaat, maka manfaatkan dengan keadaan kita, pekerjaan kita. Jangan sampai ngarani niku wis aku jane ngeruh ngene tapi aku tak rene mae. Bukan. Tapi diamalkan dalam keseharian kita. Meskipun itu kita tidak ngomong ngene lu sing apik, ngene lu tidak, tapi kita dakwah bil hal. Dakwah dengan keadaan kita. Dakwah dan keadaan kita. Jadi tiap waktu, tiap saat iki nek ilmu ning ngene iki. Nah, nek ilmu ning ngene iki awake kudu nglakoni ngene. Sama dengan yang di jenenge niku menakusaniasien. Jadi setiap keadaan, setiap waktu sing dieling-eling iki Allah ngongkoni apa? Iki Allah ngongkoni apa? Ini tidak memandang dia itu siapa, dia pekerjaannya apa, dia itu apa. Nah, pokoknya setiap tuntunan setiap pekerjaan pasti ada tuntunan dari Allah Subhanahu wa taala, dari Rasulullah SAW. Jadi mlaku muni ngene, mlaku muni ngene. Nah sing enak maneh nek timbangane soro-soro oleh eling-eling, dadi muni napa jenenge bismillahirrahmanirrahim. Boleh eling, oh iya, aku dikongkon Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Berarti digantung terus tenggene Allah Subhanahu wa taala. Contoh mawon wakul. Semarap wakul lah. Dan ini masih jar boleh mboten padha. Nah, zaman biyen kan wakul. Wakul niku dari kata-kata tawakal. Tawakal tapi yo mangan nang ngono jerone wakul. Nah niki oleh mulai tuh angel. Yo tawakal yo mangan. Mangan ngoten. Nanti yo kerja, tapi kita harus tahu napa jenenge niki apa tuntutannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti ketika kita melangkah dan tidak melangkah gara-gara Allah, gara-gara taat kepada Allah, maka semuanya akan dibilang ibadah. Ini termasuk ngamalno ngelmune. Ngamalno ngelmune. Nanti jane mboten soro yang ngamalno ngelmune niku. Pokok sing penting diamalno awake dhewe, niat napa nuduhno wong, bukan nuduhno wong, niat dakwah dengan tiang sudah selesai. Nah, mungkin kalau nggak dakwah dengan tiang, dengan orangnya ya kita sendiri begitu. Nah, terus sering sekali Rasulullah ini ku dungo. Niki Rasul dhewe lho nggih, mboten awake dhewe. Padahal niki Rasulullah, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma. Niki biasa tenggene mantune arek cilik-cilik nika, mantune salat mesti diulangi niki. Allahumma inni a'udzubika min adabin Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma. Ya Allah, jauhkanlah kami dari ilmu yang tidak bermanfaat dan dari hati yang tidak khusyuk, tidak tenang. Dan dari hati yang tidak tenang. Dan amal yang tidak diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dan doa yang tidak didengarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki setiap sholat meskipun mboten saged Arabe nggih. Niku wae sing penting. Jawa ini mboten napa-napa. Ya Allah, hindarkanlah kami dari ilmu yang tidak bermanfaat. Terus napa? Ati sing mboten tenang, amal yang tidak diterima, doa yang tidak dikabulkan. 4 tok niki wis pun cukup. Pun cukup. Nah, doa ini kan kemarin sudah kapan ini kok dibahas. Doa itu bukan berarti kita muni ya Allah, bukan. Tapi doa adalah rintian hati. Bukan kata rintian hati. Hati nek cara Jawa ini ngerdatin. Ngeresi batin. Nah, ngeresi batin. Jadi kadang-kadang ya Allah, pripun iki ya Allah. Tapi jangan sampai ya Allah ya opo sih iki? Enggak. Ya Allah, pripun iki ya Allah. Pripun iki. Gitu tok pun cukup. Masalahnya apa? Allah tahu doa kita. Dan cek mboten pegel oleh donga, kita harus punya mindset bahwasanya doa adalah ibadah. Bukan hanya wasilah, bukan hanya apa jenenge niku pelantara, tapi doa itu memang ibadah. Aku kepin ibadah piye donga. Masalahnya apa kita ndonga mboten ndonga Allah pun semrap. Iki butuh ya apa, iki butuh ya apa, atine muni ngene semrap. Nah, jadi meskipun kadang-kadang kan apa pas kan duit atau nang dalan, ya Allah mung ada harta ya Allah mek peda. Kadang-kadang terus mari ngono ujug-ujug enten sing ana utangan, iki aku nyaur utang, iki. Nah, dan lain-lain. Tapi nggih mboten utang tok, utang terus digawe. Jadi napa jenenge niki enek duit. Gawe yo iki aku dan lain-lainnya. Niku kadang-kadang terserah ngerdatin napa terserah krenteke awake dhewe. Krenteke awake dhewe. Krenteke niyo napa? Krenteke golek utangan ya dene oleh utangan. Krenteke dadi ngene ning oleh ngeten. Iki ngrambakne nek wonten napa nggih. Dadi ngapa jenenge krenteke ya Allah, Allah kuasa dengan semuanya. Tapi yang enggak mustahil nggih oleh nggih. Sing anu sing apa? Sing enggak bisa mustahil. Allah enggak kudratnya Allah enggak berhubungan dengan yang mustahil. Jadi Allah tidak mungkin menciptakan Allah lagi yang sama dengan Allah. Itu yang perkara yang mustahil. Allah tidak mungkin memasukkan onta yang besar kayak begitu ke lubang jarum yang kecil, enggak mungkin. Masalah ilmu-ilmu yang mustahil akli. Jadi tapi kita berharap Allah itu maha kaya, Allah itu bisa memberikan begini. Nanti pas mulai meneng-meneng moro-moro wis suwe gak tahu ketemu, wis gak tahu dia iling-iling dibayar wong
Bisa ngoten awake dhewe 2 juta, 3 juta, 7 juta dan seterusnya. Orang mau terus ngekei, lho. Oh, iki dongaku mang. Tapi nek muni dongaku mandi, ya iki balik maneh bahaya maneh. Liru maneh. Di muter terus cek mboten ngrasani wong, cek mboten suudon karo wong. Suudon nang awake dhewe gitu. Sampun, terus suatu ketika Rasulullah SAW niki di anu mawon nggih. Dipadakno kali niki. Terang niki mon cek mboten apa jenenge melenco-melenco. Suatu ketika Rasulullah SAW itu berjalan ketika Isra Mi'raj. Tapi ya wonten wong niku senengane guntingi apa namanya lambene. Nah, akhirnya terus takon Rasulullah niku. Sapa iku malaikat Jibril? Oh iku iku wong sing apa jenenge itu merintah barang apik tapi dhek gak ngelakoni, ngelarang barang elek tapi dhek nglakoni dhewe. Lah, cek mboten ngeten namanya manusia kan kadang-kadang ngoten niku kok. Wis nglakoni kabura matan intam wa antakulu mata alun. Dosa gede banget wong sing apa jenenge ngongkon tapi gak ngakon. Tapi namanya manusia kadang-kadang kepreset. Nah, ditobati. Niki sing dimaksud di sini adalah sampai mati dia begitu. Oke, sampai mati dia begitu. Bukan berarti kok awake dhewe begitu napa? Merintah awake dhewe mboten nglakoni dhewe langsung diadab ndak. Mboten ya berat sekali napa jenenge niku Islam niki. Ya, tadi napa ketika kita merintah gak nglakoni, aku merintah gak nglakoni ngene. Nah, itu ditobati. Nanti lagi ditobati. Itu apa jenenge niku sampai meninggal mboten sampai kayak ngoten. Tapi nek kapan apa jenenge wis memang niat bisa aku ngongkon wong aku dhewe, aku dalil dhewe dan lain-lainnya. Nah, itu lain lagi. Nanti ketika meninggal dunia belum tobat sudah hancur. Nanti diterangkan di terakhirnya. Di sini nanti ada. Nah, niki kalau dicik aja nih Kak. Kok abot ngono kuwatir kula. Nanti kita mana? Iya. Nah, masuk habis itu napa jenenge niku? Dituliskan lagi apa jenenge Imam Ghazali mengatakan, wahai orang-orang yang miskin maksudnya orang-orang bukan miskin duit deh, miskin kasihan. Orang-orang yang kasihan jangan sampai kita ini napa nggih? Memanipulasi agama. Memanipulasi agama demi kepentingan kita. Kadang-kadang kita kan gini tuh. Wis wong alim niku gak enak soro gini-gini. Wis aku gak belajar ae. Kan ngoten. Wis bapak saya gak belajar masih aku surga gak pati dukur gak apa-apa wis. Nah, ini kan napa ada muncul kayak gitu. Wong nek ngerti terus gak oleh ngene, gak oleh ngono, gak oleh ngene. Lah aku gak ngerti ya wis enak. Gak apa-apa. Nah, niki sama saja. Jenenge apa? Wailun niku ala banget, celaka banget orang yang tidak tahu dan dia tidak mau belajar. Ya. Allah banget orang yang tidak tidak tahu dan tidak mau belajar. Tapi sekali oleh Allah niku. Sekali tok. Tapi nek kapan wong alim nek wis ngerti hukum, wis ngerti adab, ngerti napa-napa kok mboten dilakoni, maka wailnya niku Allah niku ping 1000. Nah, tapi kan ngeten to. Wong niku nek kapan bondone gede, badine akeh, mesti nek rugi ya akeh. Nek kapan bondone titik, ya rugine titik. Tapi oleh nggih mboten kata. Nggih, mungkin kita perasaan wis gak apa-apa wis meneh-meneh pokoke mlebu surga. Mbuh sak pira-pira pokoke mlebu surga. Ya sekarang kita nggak tahu surga kayak gimana. Malainun ro'at, wala udhun sami'at. Tidak ada yang pernah melihatnya. Malain ro'at, wala udhun sami'at. Tidak pernah mendengarnya. Wala khotorun fil bali ahad. Dan tidak ada kerentek pun dalam seseorang. Di hati itu nggak pernah kerentek. Jadi gampangannya bidding niku nek mangan buah. Ada cakot pertama rasanya A. Cakot kedua rasanya B. Cakot ketiga rasanya C. Terus begitu. Bukan kok terus buah ini dipangan terus rasane ngene, mari teh. Mari dipangan maneh rasane ngene, batin teh. Mboten.
Nek kapan dipangan terus entek apa jenenge ini? Rasanya satu kan boleh. Oh, iki paling terus yang ini. Ya kan? Kan sudah ada, tidak pernah dirasakan. Nanti dicakot jelek rasane A. Dikecap maneh, cek rasane B. Dikecap maneh rasane C. Sampai seterusnya. Sampai dikatakan surga niku. Nah, niki ngomong golek surga lho iya, anjing tandane rahmat, tandane ridho. Nah, surga niku ketika kita nguwahno pagere tok, koyok-koyok wis mlebu surga. 40 tahun ketenggangan. Nguwahno lawange tok. Ini 40 tahun ketenggangan. Buka maneh. Menjero maneh 40 tahun maneh ketenggangan. Tahun surga ngoten mriki nggih. Tahun akhirat. 40 tahun apa jenenge niku ketenggangan. Wah, iki surgane wis enak di situ. Dulu nak gak nang kene surgane, jero maneh. Ketika di tamannya sudah kayak begitu, jika masuk yang 40 lagi, gak kene jero maneh. Menjero maneh. Di kamar-kamar, di taman tak di rumah-rumahnya itu. Di rumah-rumahnya 40 tahun ketenggangan tok. Belum makan deh ya, ketenggangan tok. Nah, tuh kene kamu. Jerone maneh. Jero kamar. Kamare ono berapa itu? 70 berapa itu? 70 pintu. Ketenggangan maneh 40 tahun. Mlebu kamar maneh 70 maneh. 40 tahun maneh. Padahal di situ ada bidadari dan lain-lain. Itu nanti apa namanya? Krungu suara Nabi Daud. Ketenggangan 40 tahun maneh. Krungu apa namanya suara Nabi Muhammad 40 tahun maneh. Luwih apik maneh. Nah, krungu terus habis itu terus diberikan wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Itulah nikmat yang paling tinggi ketika di surga. Ya, itulah nikmat yang paling tinggi ketika di surga. Nah, terus habis itu apa jenenge baca apa bukan. Nah, satu lagi ketika dilihatkan terus habis itu Allah sudah saya ridho semua terhadap engkau semuanya. Inilah nikmat yang paling besar. Nah, bukan melihatnya tapi tadi itu melihatnya ya apa Allah duwe tempat atau enggak kayak ngipi loh. Ngipi kan tempatnya di mana? Enggak ada tempatnya akal. Masuk metunan bang kalau gini melayu gini numpak jaran. Ya memang gambarnya di mama ya kita numpak jaran di Temboro atau di mana atau rekreasi ada gambar tempatnya tapi apakah kita di situ kan enggak? Di sini mana embuh pokoknya nunggu lah. Nah, gitu. Jadi ketika kita melihat Allah itu begitu. Nanti nggak bisa digambarkan. Masalahnya apa? Allah tidak butuh tempat. Ini apa? Yang nikmat kedua yang paling enak. Yang paling enak pertama yang paling tinggi adalah ketika Allah memuni ya saya ridho terhadap kamu sekalian. Dan surgane ndek dewi kira-kira menangi tagak gitu. Lu wis buyar ya terusan. Nah, gitu. Jadi apa jangan sampai kita kona'ah nang akhirat lho. Kona'ah nang dunya ae. Ojo kona'ah nang akhirat tadi gawe. Wah, kona'ah bener kona'ah tapi salah jalan ya. Sampun nanti kita napa meskipun coro nggih tetep apa jenenge niku berlomba-lomba untuk menjadi yang lebih baik daripada kita jelek. Sampun di sini diteruskan wa'lam annan nasa fi talabil ilm, ketahuilah bahwasanya manusia ini ketika menuntut ilmu itu ada 3 model. Ketika mencari ilmu, ketika ingin dekat kepada Allah itu ada 3 model. 1, seseorang yang menuntut ilmu dari situ dia menginginkan sangu ketika kembali kepada akhirat nanti. Dan tidak menyengaja sama sekali kecuali ridhonya Allah Subhanahu wa taala dan apa jenenge itu darul akhirah, tempat di akhirat. Nah, orang-orang yang begini ini adalah orang yang sukses. Jadi tidak ada sama sekali kepingin apa jenenge niku dunya sama sekali. Lah ngeten niki berbahagialah jenengan semuanya sing duduk ngajar. Nek guru abot. Nek kayak semua yang hadir di sini, ini kan nggak ada yang guru. Enak tambah. Mboten coro.
Nanti ketika punya ilmu dilakoni, ya dilakoni kerjane tetap kerja ini, dia punya napa jenenge niku ilmunya ngemanfaatkan liyane, manten niku terus tingkai baik, sudah nggak ada masalah sama sekali. Lah nek guru Pak Soro dari ilmunya dia ngajar terus digaji. Nah, ya kan nama Soro. Jadi enak iku rek dadi ngene gak enak. Enak sih malah kayak gini-gini malah enak nyantai gitu. Ya, enak wis liane santai. Tapi gitu tadi, guru memang apa namanya itu apa ya keplesetnya itu jungkel. Tapi nek kadung munggah ya banter. Alangkah indahnya ya, alangkah indahnya ketika kerja punya sendiri, dakwah atau menyalurkan ilmunya punya sendiri. Nah ini yang biasa siapa? Ya, ini semua yang hadir. Ini betul. Sebetulnya saya iri dengan iri. Cuma wong kadang-kadang aku kudu koyo ngono. Ndak bisa. Sama-sama apa jenenge nggone dhewe. Aku kerja ngene, kok wayahe aku kerja ngene iki menunjukkan akhlak yang baik, sudah dakwahnya. Itu sudah melakukan ilmunya. Kerjane tetap gak berhubungan dengan ilmunya tetap hubungannya karo akhirat. Santai. Nah koyo kula ngeten iki. Kayak ngene iki ngature ilmu, napa ngature ati kan angel. Makanya dulu saya sebelum ngajar itu sama ayah kon metu siut setahun. Ketika mau disuruh kepala sekolahnya untuk kepala sekolah di sini untuk ngajar diminta kepada Yaimat, Yaimat bilang gitu. Ojo sik metu sik setahun aturan atimu. Ngono sik ngene. Nek pas duit iya enak nyantai. Pas ganti duit, waduh kroso. Nah, ini nanti setiap keadaan yang kita punya itu semuanya anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Enggak bisa kita terus kalau ngeten sampean enak, enggak bisa. Semuanya ada jatahe dewe-dewe. Cuman kadang-kadang kita curhat nopo-nopo ini kan kadang-kadang wis gak kuat. Tapi curhat ke orang yang napa jenenge niku mampu memegang rahasia kita. Memegang rahasia kita. Gampangane ya napa nggih. Jane sing puwene curhate kan teng pangeran. Ya Allah, begini. Cuman kadang-kadang itu gak kuat terus mana yang liyane. Kadang-kadang begitu. Enggak apa-apa, ya enggak apa cuma dicari orang yang heeh. Nek gak dirungokno nek Allah, nek bengi apa kok gak dirungokno kan gitu. Jadi belajar mulai sekarang belajar curhatan ngene. Allah koyo Allah ngrungokno. Jadi ihsannya kan begitu koyo awal dhewe niku wis ngomong-ngomongan bener-bener ngomong-ngomongan. Mboten ngomong kali tembok tapi bener-bener ngomong kali Allah. Ya Allah, apa jenenge ngeten. Ketika ada sesuatu yang datang kepada kita, loh, ini jawabannya memang. Ini jawabannya memang. Bukan berarti kita mengatakan ini doa saya makbul, tapi ini jawaban saya semalam. Kan betul bodoh. Nek, wah, tunggu kabul lagi. Lain kan? Ya, lain dengan iki jawabannya memang lain. Nah, ini ngakali nggih. Maulid napa nggih? Cek nih mboten mensiasati ada namanya siasah syariah ya begini nih. Jadi makanya kemarin ada syariah, toreko, hakikat. Nah, toreko ini carane kita ingeten iki wae carane. Cek nih gak riya ya apa carane siasatnya. Cek nih politiknya gimana. Ini bukan politik praktik mboten nggih. Politik yang dalam menyiasati agama tadi. Sampun. Terus durung, Pak. Jadi orang yang kayak begini ini, orang yang mencari ilmunya untuk agar dia bisa tertolong dalam kehidupan yang akan datang. Ya. Nah, jadi mikirnya gak mikir aku nang dunia iki piye-piye ndak. Aku ya apa nang dunia iki jenenge wong nang dunia ngarit. Wong ngarit iki gak mungkin panen. Ketika kita ngarit gak mungkin apa jenenge niku
ngedol sapi. Ngene mboten. Ngedol sapi nek mari diritno. Wong ngarit kok jauh dodol sapi. Wah, aneh jenenge. Kita ngarit mungkin kadang-kadang yo payah nanti ketika kita pulang mungkin apa namanya istri kita datang ya Pak Bi dan lain-lainnya kilo kopi lah niki lah bonusnya. Nah ketika kita hidup di dunia niki bonusnya. Jadi gua dikai kopi dan lah nanti ketika sapi pun gede didol lah itu di akhirat. Batine. Nah kene PKM yuk nopo? Anda saya saudara. Nah, PKM yuk nopo lah niki amal-amal sing napa nggih. Sudah kita jang-jang tibake di tengah jalan ono boroke. Didandani maneh? Didol, ditukokno anyar, ditobati maksudnya. Ya kan? Didol tukokno ditobati, engko dadi apik maneh. Kan begitu. Wong asale wis boleng-boleng. Boleng-boleng iki terus nah, di PKM gitu akhirnya. Di PKM gitu. Jadi nah apa jenenge itu? Napa nggih? Apa? Sing nomor pertama. Ya nomor kedua, warajulun tolabau liyasta'inu bi ala hayatil ajilah wa yanalu bil wal jah wal mal. Orang yang mencari ilmu untuk napa jenenge niku? Mengharapkan bukan mengharapkan, untuk membantu kehidupan yang sekarang ini, bukan yang akan datang. Ya, untuk membantu yang sekarang ini. Ya. Nah, dari situlah dia kepingin apa nek ngaranne niku? Luhur, mulia, wibawa, dunia dan seterusnya. Ngoten. Nanti dia itu merasa napa nggih? Sakit ketika dia mboten dadi wong top, dadi wong begini. Nah, orang-orang yang kayak begini itu sakit hatinya. Oke? Ketika kepingin napa dadi A, B, C, D. Contohnya lah. Kita napa jenenge niku golek ilmu, aku cekne iso mimpin kanca-kancaku. Oke? Aku cekne dadi iso apa namanya itu? Napa nggih dihormati kanca-kancaku. Nek arek cilik awake dhewe niki penting wong tuwek-tuwek. Le mondo ole. Engko dadi ustad. Le mondo ole engko dadi ustad. Engko wong nek duwe ilmu uripe enak. Kan biasanya ngoten. Lah niki sing garai. Nek wong duwe ilmu uripe enak. Dunya moro-moro karepe dhewe. Mondo ole engko bapak kan duwe dhuwit. Engko tak tukokno tanah, tak gawekno pondok. Niki berbahaya. Niki penyakit akut termasuknya. Jadi dia itu akan napa nggih, ngerasa rasane ati gak enak. Sakit. Ngoten. Di sini hatinya itu merasa sakit dan dia itu koyo-koyo napa nggih, tenggene keadaan dia itu koyo-koyo napa nggih? Wagu ngoten. Apa namanya? Napa wagu niku? Wangon koyo ndak enak gitu loh. Itu dalam keadaannya hari-harinya begitu. Gara-gara gini wow, liarnya kepinginannya dia. Kepinginannya kan liar. Ya kan kita harusnya kan kita melihat apa namanya itu kepingin yang di akhirat. Nah tapi ini bukan apa ya ngaranin grundel gitu loh. Aku ini kok gak enak ya hatiku jangan. Tapi ya iya gitu. Nah, kepingin anaknya baik, kepingin kita sendiri baik, tapi rasanya nanti kok gak setenang gitu loh. Karena ada keinginan dunia. Gara-gara ada keinginan dunia tersebut. Nah, ngoten niki nek mboten ditobati bahaya menjadi suul khotimah.
Ada yang di hadis itu, hadis qudsi dikatakan, itu hadis qudsi. Ada orang 3 orang. Kamu tak beri ilmu gimana? Itu langsungan mawon nggih. Kan ada 3 orang. Ada syahid, ada napa jenenge itu dermawan dan orang yang berilmu. Nah, seorang yang syahid, kamu gimana ketika hidup kamu saya beri hidup gimana di dunia? Iya, saya manfaatkan untuk syahid gini. Enggak, kamu syahid kepingin diarani mati, syahid kepingin diarani pahlawan. Sudah, dia mau ngono wong ngono kon. Iku ganjaranmu. Sorone kan iku. Wis do ngono ngono kon. Iku ganjaranmu. Ketika satunya lagi orang yang punya harta ditanya, harta yang aku berikan untuk apa? Untuk saya bagi-bagikan Gusti. Untuk apa itu? Liwat jika. Untuk ridhomu. Enggak. Kon kepingin diarani wong dermawan. Lah kon wis diarani sih, ya wis mlebu neraka. Wis diarani. Wis diarani dermawan kon iki. Hati gajine napa ganjarane ya diarani niku. Itu lebokno terakhir orang yang punya ilmu. Nah, kamu saya beri ilmu untuk apa? Untuk begini-begini. Enggak, kamu ingin dibilang dihormati, dibilang kiai, bilang ustad, begini. Nah, saiki wis dikon ngono kon. Biyen wis dikon ngono, saiki mlebu neraka. Nah, ini sing berbahaya. Jadi ini yang kedua orang-orang yang kayak begini. Ya niatnya ada 2 sebetulnya. Ada kepingin apa jenenge ini manfaat dong ilmune. Ada yang kepingin apa jenenge niku memanfaatkan ilmu ini dunia, memanfaatkan dunia. Itu 2 aja nih. Jadi 2 aja. Cuma kayak begini ini kalau nggak ditobati bahaya nanti dia suul khotimah. Nah, yang ketiga nanti nggak ditobat apa jenenge bahaya lagi, lebih bahaya lagi. Jadi yang ini ada niat 2 sudah. Dengan ilmunya dia mendapatkan ini bonusnya. Nah, itu berbahaya. Sebetulnya bahaya nih. Jadi ketika kita kepada anak, ketika kita menasihati pada anak atau diri kita sendiri dikatakan, dadi wong apik, engko lak uripmu enak, iki dibuat. Nah, le utawa nduk dadi wong alim, dadi wong pinter supaya oleh ridhone Allah. Meskipun anak kecil itu belum paham, belum apa, sudah. Atau gini, dadi wong alim, lapo kok dadi wong alim? Perintah Allah. Sunnah, sudah selesai. Nggak usah kate di dawak-dawakno. Dawak-dawakno tambah kadang-kadang dieling-eling ngambek anak. Dieling-eling ngambek anak. Ketika kita masih kecil, mungkin ya, ketika masih kecil, golek ilmu, men-men nek wong duwe ilmu iku dunyane mara-mara dhewe. Ketika wis rabis mari tok pondok, dunyane gak teko. Bojo tok wong-wong iki. Nah, ngoten akhirnya. Masalahnya apa yang diingat ketika kita masih kecil. Kan bojo tok wong jarine enak, jarine ngene, jarine. Nah, sebagai orang tua niki berbahaya. Nggih, berbahaya. Jadi dikhawatirkan napa jenenge wong ngeten iki nek kapan dereng sampai tobat ya, maka napa jenenge niku dia suul khotimah. Nah, jadi nek kapan napa saderenge mati nggih kudu ditobati. Nah, terus ya napa carane tobat? Ngilmune wau diamali. Ngilmune wau diamalkan, bukan hanya dikasihkan ke orang saja. Nah, ini kadang-kadang kan awake dhewe pas ngaji ini, wah, iki dikono arek cocok. Nah, arek kuwi tak kono ngene, meneng kabeh. Nah, diantaranya itu. Jadi niki apa jenenge mulai sekarang niat golek ilmu buat kita sendiri. Asa mikir wah kita kayak arek, guys. Pokoknya niat kita sendiri dulu, baru nanti kalau apa namanya manfaat ya, kan nggak harus ngomong toh manfaat itu, keadaan kita, oke, keadaan kita. Terus, ya sing, napa nggih? Wong sing tobat niku koyok pun mboten nggak ada dosa. Ya, wong tobat niku koyok mboten nggak ada dosa. Meskipun asalnya dosanya kayak hilang. Ini tobat dong, mboten mualaf. Tobat saja. Orang yang tobat kayak aduwe dosa. Tapi ini masalah dosa, bukan kewajibannya. Dosa hilang, kewajibannya tetap. Maksudnya kayak kodok ini, kodok itu tetap. Masalahnya itu kewajiban, bukan masalah ini.
Nah, sampun. Yang nomor 3, wis jam 10. Wis akeh kan ketoke. Si nomor 2 mawon, sik nomor 3 rada anu niki, rada kereng titik kan. Nah, ini titik. Nipun sampai di sini subhanallah subhanallah menawa wonten sing kepengin takon nggih monggo. Sampai ngobrol biasa di sorokokan.